Miburu Ralthanga Ralropuya Traute ho hun lai ania chuti hun lai chuanin mongsui khopasal thate chuan enge ni anti chuti turin khopon lama antlan dul maya an vai mai hin he mini hian har satnai na tok mo chuti turin traute ho mek thina tak thomek noya chuan a boi hin an boi noi mai ani ber maya tuna tak hian thimhlim alakai lo chungin khuwa asiata wang hian khuwa hi athim deuh ruaya tin soi tong khan traute a thona sata wangin tute po chuan he mini kher hi chu ni thalo emo anti hialani heti lai hian lalpa tlangu rapo alu kapuya aveiton seka heti aveiton lai hian siksil alek ngeu mai boka heti lai hian an khotlak lampanga apasal thate tlan liam hul chu athir le dau thina heti lai hian amol kil te po chuan siksil te ron lek suak ve far chung chuan lal in tlang atang chuan an khotlak lam chu an thlir farmaya nu naw te la chuan enge an ti chu ti turin an khotlak lam chu man in thewa tangin an thlir dak yak hloma heti lai hian pasal thate le tlangwal rol zong te chuan khothim deuh chu noya chuan an khotlak lampang chu an lapan hula heti daya an hanin hor khom ta hian enge an ti om chu a hriat thei maya heti lai hian khopa ho te hial po chuan fei te lek chuakin lalmual an ron pan ve deuh sapa ma se tuna takhi chuan an khotlak lama hian tlangwal zong le pasal thate an tlan niam to sia hian an ni tan chuan khu hi lo ven angai to tak mewa heti lai hian tlak venga nutling thankin la chu ala auna samaya ani hian sa atlak thu te an vok pui chu an khotlak lam dai ange chuan sapui chuan an hu liam tak thu te chu ala au pui na sa hlea heti lai hian latlangu rapo chuan alu ka pui chu siksil nen meu khum chunga inlek chuakin an khotlak lam hi ala thlir veng maya abul karon kalta amol kil te la chuan e khai vo in zet chu kan khotan thil thalo ai aron thlenani ani ngote lalpa hei kan sapui ron tla la chuan poi aron khoi tariu maya veng thangpa puka pa vok pui chu vok pui tha ani te nen kan chan ta der mai don ani khule khu vok pui na shin to reng aman te chu an hlotling zele ti ani thina tu na ero khu kan khovok pui tha ber chu sapuin an huk liam ta ti chu kan hriat ta khumo an ti le sap hloma heti lai hian lalpa po chuan a kho chunga vok pui chi tha ber mai van doina kuta sapui kuta atlu tatlat mai chu poi ati ti hi a hriat hlea heti lai hian a pasal tha thi ngei po chuan chu vok pui chu la lova chan chu nge yan tum ti po an dana a hriat hlea heti lai hian an pasal tha te zinga mi pakhat rorum zet mai apian reng tor tup mai pusat kherala chuan aw chungin na thian te chu a kokol na samaya heti ko kol pa hian naute u atlak na lai khan tlak chil ru le hei tuna la chote ala ho tarenga heti kar ero hi chuan film khur kan ngai tariu ome ti na aw lang thina heti la hian an valupa ralde ngala chuan an naute ho chu a aw kol na sa velea tuna hian ke pui hi an zimfu ani phachuan tuna an hual na lai korte kam le a che vela te hian an hup fu ngei donin anen thria heti la hian valupa te mai ni lo pawalai le pathloi chin thadeu te la chuan an naute ho chu an lo aw na sa velea tuna hian sapui hian atlak na lai hi sonin korte avok pui nu lai hi anu lu nuwa ama chuan avok pui se chu khoi zui tamai lo chuan alo applet riu maya heti la hian avok pui se berpo chu ala thilo nge ni ti tur hian angek le roi thina heti ni chuan an ni mong sui khotlangwal te le pasal tha te tan chuan be seina po ala sang view ome an ko pasal tharin rol ber mai tuna hian fa po pathum lai nei tole apalina tur anupuin ala pai mek pasal tha sat khera chuan a thian te pani pasal tha jing hangale zachiela te chu a han kaule tuara anni pani hian helama hi kan ome helama tang hian kan ron hualanga a hual chunga hian kan chan thiam zongin kan zim fu nge yang le tin an ron aw langa heti lai hian dai mun vok kong tum nuai mai changpui le mau muna ke pui hian tran a kho teu maya an han mu deuh ruai po khan he ke pui hi a than kinin a lian thu khatani ti chu tu te po hian an hrevek to hei mai baka a vok pui nu thlak lai tuna atom na china tanga nuai chia kora ada chu ala ngek ruaya heti hian avok pui nu hi helai tang hian ama zim tu te lo applet pa hian a veng khur mai ni in alang ber maya
he achezia pasal tha zet mai le fing zet hi pasal tha te tan po hian bo mai ngam chi ani lo zia alantir na ani verio maya he wanghian pasal tha pathum tele an khotlang wal te hin tuna hian bo chil mai po an ngam ri lo ani ber maya tin tuna hian ro rel tha tak noya he sapui hi an bei angai towa he wanghian pasal tha sat khirale athien te hian eng angral pui phirin nge he ke pui hi an ma chon zui don ti chu ngai tu tham fe ani tlat ani pasal tha sat khira chuan an valupa dam kor hlim deuh hlat chu a han mel deuh kuwa heti mel pa hian e khai inau te ho chu an plak na chin iron chian ang chu mo hei thimla chuan mi ron zin nan ani ta deuh riu maya kan heti ta ka hi chuan kan che dan po film khur angai taria vani sapui te meu hi chu tun anghuna te hi chuan an kol zul hun berla athlenge ti hi kan thria than ani towa chumai ba ka ani ril tram hian asalak hi a ho na le ti po khu kan thria ta khule achezia tereng la khun mishing mai aza lo lein alanga kan khuti ta ka khun zong tuna chuan azim dan po hi kan film khur le angai ta ani an ti supa heti la hian an valupa hian an pasal tha te hi an beron sok soka heti anin biak la hian an nau te ho po chuan an feite an chem le an thalte lek far chung chuan an lo ngai chang thia pa heti la hian pasal tha pakhat zing hanga chuan a thian pa pasal tha zatil chu a han mel zawa helama hian ikal tiang kati thela helai tanga kan bolu mai lo hi zongin atlak na chin hi aram tatel tel donin alang tariu maya asalak aven la chu ati nat e ma wangin tuna hian kortea po azun lu le mai arin ome kortea hian alu tani ro ro zongin korkama tang hian kan han chun anga helai tang hian kan lalpa silai ngei po kha kan pet puak ngei thei ome a han ti zoi sapa heti la hian pasal tha sat khirale valupa te po chu an ron thleng thuaya anni pani hian an nau te ho chu marlam hreta le chimlam hreta an sem dar to thu te Julai tang chuan sapui atlan chu na lai thei om chu longai ventura an tir thu te an ron soita a heti hian he sapui hi a hual chu nga atlan khal theina zong zonga antlan khal ani to ber maya ma se tuna hian an soi tong khan korte a hian asala ki azuan chilu hlau zongin kormong zela hian sapui hi atlan thei don tlat maya helam la antan chuan ven ngam mi ani lo riu maya helam hi chu kor hi apon to riu awangin antan chuan eng ruai ti thei ani don lovin alang riu to ni mi hoisen le an thla tu te atanga ro pui thang zet sat khera chuan a thian te pani chu a han rum khum data sat khera hi pasal tha te zinga po sacha zet mai rala tanga han en mai pai chuan adung le wang a in zulani ome ti tur khopa patoi sanget lat mai ani ani hi a chon tereng chu apingin abial hian abial khatlat maya amal te la chu asakin aban puam tereng reng chu patling point an oi thlep zo om love ti tur khopalian sek phiar tlat mai ani tin chu mai ba ka soi to angin ani sat khera hi pabum lian zet mai a om te la tlang roi siam na lumbel mong tiat maya tut khatlat mai ania heti khopa palian tor tlat mai ani hian afate zinga po pasal tha a ring ngei donin a riata heti la hian mak angreng de mai afama sa pathum te nu ber chem thangi chul ron ke ma satu pani mi panau pangte hi an chu ti lua lo riu maya tuna piang to zinga ante ber me chela chu a me chein anu em mai si heti ani wang hian lal hian ani hian pasal tha a ring don om love ti te hial angai tu fo thina heti ani chuan ani sat khera hian chi chu tur tha anei don lo te hian alang hiala heti la hian anu pui chem thangi la chu a risel lo riu maya ani hi ngor ri ve ti ti in tuna hian anaw pai mek po hi achiat don emo chu ti tur ani hiala he wangin tuna an faron piang le tur hi chu a fatun tung ber tur ani ange ti hi tlang le lal te ngai dan ani riu maya he wanghian tu tumaron piang le tur hi chu sat khira le lal le khotlang hian be seina lian tak an nei thina tin kan thri rang tur chu manlai hun a reng reng sial rang in sial rang sakol in sakol ring ti hi pi le pu upa te ngai dan ani riu maya he nge hi atleng thinin pasal tha te nge chuan pasal tha nge an ring nge ngaya heti lai ero chuan pasal tha sat khira thal suak te a hian heti ngin be seina a top de riu maya he wang hian lal hian sat khira hi chu sapui ma po film khur tak turin acha fo thin renga
heti la hian a thian te pani zing hanga le zachiala te ro hi chuan mi pano pang shrap zet mai an ring ve to a heti ani chuan tuna hian sat kheratan hi chuan beidon na lian tak a omdeu riavin a hriat ani sat khera chuan an lalpa silai lek ngau chung chuan kor chu an pan thla thama heti korlama a chuk thum lai hian a thian te pani chuan a sir ton tona feinen an lo veng ve a heti lai hian hual hi chimle mar tangin an ron zim nai mek to a heti an ron zim lai hian pasal tha pathum te hian he kei pui hi no chu awata ka ron sairon vak mai hi an tum thu an soihloma revak lova chuan sat khera chuan kei pui ngei changpui kung bit zet le akara mau ding deuh fur kara alo bok tial thuk chu a mutangeya tuna hian soitong khan thimlim bak chekai hun ang vela a thim deuh ruai to wangin film khurla angai hlea pasal tha sat khera chuan keipui chu alu lai zon tumin a han thlek daka chu vele keipui chuan engtin nge aron ti man ni ti tur khoparang hian akut chum buang churon huai su thuak pa chuan abulmaya changpui kung lian zet patling pom dona lian pani chu a han thuai tliek ta boi maya heti vele hian pasal tha sat khera po chuan keima ralu kher theipa ti le nung tol sal pa asilai chu me pu a han rola heti asilai apu vele hian keipui po chu room ziaw truk chung chuan atom let ta toka heti changpui hungkara atom lu le la hian pasal tha pani zinghanga le zatiala te chuan an fei chuan an han kho takik ngeka heti anni panin fei an kho chu la hian sat khera po chuan room ngal chungin asilai mu chu alo so le meka ma se heti silai mu a han so le lai takhian keipui hliam tur kolto zet chuan aron bo phei tamaya heta atom na lai changpui aron vai kiang phei ta tak thom hi arikin aron ri phei rum maya aron tlan ko nga mau te reng la chu a throi tliak buai tamaya reilote a sat kheran silai mu alo so chat na lai chu ron thleng phein tum khat chu aron hap ta buai maya ma se heti la hian sat khera chu thanglama rangzetin alum thlatopa hemi tum hian sat khera hi lo lum son man lo tangat sela chuan keipui hian chiang zetin a ora aron di chat tur nge chu ani heti la hian jing hang le zachiala te po chuan asir ton chu lo belin an han tol som thuaya heti tol son pa hian anni pathum chu anin autonin i tha emle chinga pa khalama kan tlan ro tin anin auteng tung to maya heti la hian marlam le simlama tanga ron hual nai mek tu an naw te la chuan lau khur deuh ti to chung chuan an ron ve nai vele hianga heti la hian valu pa chuan tu te po chuan liam kan tok lovang chu mo film khur takin naw te u tin aron aw le lo thina heti la hian sat khera po chu keipui liam le thuak chuan aron ve nai le chu ani tamaya heti alum thlak na lai mol jol deuh dara aron be phele lai takhian sat khera chuan asilai chu alo de per le ta a ma se soifo tongin heti hun laia an silai reng te chu mei pek silai ani miu maya hei wang hian sat khera hian a mei pek silai ani na taka chuan an lalpa silai alo hol chu than zet to che pu na laia meital lo deuh riu to chu poi hi ati em maya heti a meital ain che per thak lai hian keipui po chuan aom na lai chu aron bo thleng chu ani le tamaya hemi tum hi chuan sat khera hi in sa seng na hun aom tak lo wangin tum khat chu a hlom tanul maya heti a hlom tanula hian na atur ti chu hri takin a rum deuh ngata chuti rual chia chuan athi sen po chu a per deuh thata chu vele chaklama tangin jing hanga le zachiala te chuan thian chan thi ngam lupuin an ron bei thlathuaya heti an ron bei thlak lai hian dengapa lo lungzur hau su khai hei I omna lai kan ron thlenge ti in thal an ron thla thlamol mola heti thala an ron sairun tak nge ka hi chuan keipui po hi tlak lama atlan liam thata vunga chu vele an hual dan chu fu ta lo hle ma se marlam le chimlama tanga ron hual tu tlangwal te chuan hoin an pasal tha te chan tum tak chuan an ron zim nai ve ta a ma se heta an ron zim nai ta hian keipui hi alo tlan liam ti man tlat to maya chu mai ba ka he keipui hian asa se po kha ngai tu to lo chuan tlak lam liam hi azui thlatlat maya heti la hian an pasal tha ber sat khera po chu a hliam tur chaw deuh rai to chung chuan thingbul pakhat ngengin alo thu kom chal maya sat khera hi keipui khan adar velama aron hap mana wangin adar chu a pe deuh dura he a hliam awang hian aban veilam la chu a hmang zui thei don lo ti hi a hriat reng maya
athapui chat por tur tele atirol chat sen sung mai te atang chuan thi sen hi apikin aron pik zar maya reilote azing hangale zatriela te chuan an han boi som thuaya heti lai hian ani la chu in pedru fan chungin alo ngoi ran maya sat khera chuan a thian te pani chu zoi sapa lo biin kan sapui te dek chule cheka ka silai tlolta awangin damin atlan liam tak lom khamo hei asalak po alahim dam tarievin ka ria ke ero chu ka thain asalak kha han boi pui jok tu tina thian te pani chu alo tira mase anni pani hian an thiana hi kalsan mai mi ani to lo hle ti hi an thra chiang hlea he wanghian sat khera chu ron thu chilin e khai denga pa i tha emle tuntum sapui kan hual meu chu atlak dan amak te riu maya hual chunga kan han chu atatlat kha chu thilmak tak zong ani te mia ve maro chu khu tlangwal te chuan asase po an zuk boi pui tuaya an khuti ta ka khu chuan khu a han lan mai dana po kan khowok pui chi tha chu athidon lo ang taria ve tin an lo ril thuaya heti la hin van nei thlak deuh mai he vok pui hi aring chalam a hliam viau chungin ran tor chel ti taka aring te tun pein alo la ngek ruaya chumai ba ka hliam an han en mai hi chuan athidon lo ni in an hriawa akele azang Ṭhen khat te chu lo hliam nual ma se tuna hian tlangwal te hian an zon chuakin a hin ngei an rin thu adam le ngei thu te an sei thuaya heti la hian pasal tha sat khera a hliam thu chu tlangwal te chuan an lo in thril tar meka rewak lova sat khera chu zing hangale zatriela te chuan mual dungrem laya an han kai ko chuak thuaya heti ani an kai ko chu la hian walu pale an naw te ho chuan poi an ti thu an lo sei sap loma heti la hian sat khera ero chu fiam thu te thoin alanui heu maya ani hi chu achin than dan zetin khuang tum tia maya han men deuh ku pa fiam thu tho ching mi ani nen Ṭhen khat te phei chuan a liam chu analu tuk lovania nge ti hial chu an lo ngai tuin an lo nui le ham to ma se thim zinga pasal tha sat khera hliam lai mutu apiang te chuan poi hi an ti em maya an pasal tha ngei po chuan mong sui ka pui dai do atluwe ka ti denga pa kha me uzong ava poi te tin alo rum vong hi ani ber maya heti chung hian pasal tha sat khera hian hei mai zong zanria shokfa tinal tu tok chau ani ome khonge kholama kan let thuai anga kan lalnu tuibur alnen zanria bar kham ka kha chil zongin ngai ka ole mai ome ti pa kholama kal chu arwal tamaya heti an kal chuak renga po hian adar veilam hi a oi hian a oi tlat maya aban la chu ache son theimi alo ti chu akal zonga ain Ṭhen zoi dana chuan an mureng maya heti la hian athisen la chu aban le chung lama anak thla zui chuan aluan hian a luang zoya he athisen bua hi apon vena te chuan akai na sain athisen ze izuya heti la hian tlangwal te chuan tlanin an han zui thuaya abul an han thlen vele hian khonge keimanin kan han pu chenga hadama in I thlen lo te zongin keni hi kan ming a cheliau mai dona sin le ti ten puak lui an tum na salea heti la hian aban zui vek to wa khoi ma saber tu walu pa phei chuan an pasal tha sat khera ban veilam hi athapui nen an zom to mi lo ti tela a hrechiang em maya he wang hian walu pa hian apoi te emo ati vong maya heti la hian pasal tha tang tele tlangwal te po chuan an vok pui hliam kai lop pa chuan an ron phathuaya heta hian khothim chul to noya an pasal tha sat khera hliam hi anat zia tu te po hian an theta ani mok sui kolal pa chuan a pasal tha te an ron let le ta chu tuala zan thim doya a khon bol te nen an lo langai chang thua pa heti la hian nu naw te le tarle me che te po chuan trote ho han deuh dak lai chu in lalmual an ron pan sunga heti lai ero hi chuan lalmual a ron kai ta te zinga sapui ruang a ron tel ta hau lo maya heti pialama sapuin vok pui alak nge chu damin an ron kai hole ti ero su tu te po hian an ria heti la hian an pasal tha hliam tuar sat khera la chu komkar lama apu ta dai maya ani hian an bol pu in lampo pantalo chuan an mani in lam a pantanal nala reilote an in chu athleng tangeya heti an in alu la hian anupui rai lian treu to chem thang chuan denga pa iril atram to emle hei
zanriala barman talovin itlan liam tada isia in sapui han zim ta kapo chu in keu talo em ni le alo ti zoi sepa heti lai hian pasal tha sat khera chuan anupui chu nui deuh suk pa in katlo lu ta ka chuat tamai ani khamo maro chu kan khowok pui chi tha ero chu kan chan chuak ta rama tuna hian kan tum ero chu kan hlotling khata kain ngai tile adar liam a khu deuh tlatna adiar po that chu han rol deuh nuapa heti lai hian afate pathum la chuan anlo oi buai seka heti anin aliam berla athuru klatsi awang hian nu berpo chuan mei enga ngot chuan alo mufak lo deuh hiala ani pasal tha sat khirla chuan adar liam veilam chu thimjing lam a chon lui ngata heti anupui fanau te laka aliam athup klat la hian konge avipa tui kurlama kazukin tleng talok tange hi trote la chu a hole thuai donin alang tariu maya hanin tleu ma nge po hi angai ta ome ti le fen thlir ban pa chu chu arol le ta heti achu la hian lu ka puya chuan valu pa te le pasal tha ama thien tenge jing hanga le zatiela te chu an ron lang thuaya anni hian an thien pa thimjing lama apheliam ta thuak chu auzui thuai pa chuan inchung lama chuan an ron lut nual hloma anni lo lut ta hi nu ber chem thangi chuan alo chiau au thuaya heti la hian valu pa chuan denga pa kan liampui atuar ni hei kan nung mai akhian kan lan le kan bol pu te po an ron thleng thlatoa kan khiti ta ka khi chuan ani kha kaule thuai po angai ome han ti zoi sapa chu thu me chuan chem thange chu athong riu maya heti amang ang meng phi de uriai mei al eng thlara valu pain han mu vele hian a hliamero analu tuklove kha adar pheng kha a hliam ta hlek chau mai ni in alanga chuti ni lo se tuna po tui khurlam apan pe nang mo ti in alo tong thlamon thuaya heti la hian asoi ang takin lalle an bol pu te po chu luka chuan an ron kai thuaya heti anni meu an ron kai ta sia hi chuan chem thangi chuan an valu pa chun thu khu deu ma se thil om dan tur om ang a hre tariu maya heti la hian pasal tha jing hangale zatiela te po chu tui khurlama an thian pa sat khira liam na lama chuan an lo liam thla ve dai toa heti anni an bo pil Ṭhen nu reivak lo tui bur mom dani om vela hian pasal tha sat khirale a thian te pahnih hi an ron thleng ta heti an ron thlen le tak la hian pasal tha sat khira hi ameng dul rui to maya athisen la chu tuna hian alo la top hlei theilovin ain bol fai to chung chuan anna ka te abana te chuan thisen tharlam chu alo la luang zoi maya heti a pasal liam na angreng zet mai a han mu ta ka hi chuan chem thangi po hi amang ang tariwa heti la hian lan le bol pu te chuan a hliam chu adam le wat an rin thu te an lo soi thuaya hemi nu reilo te a hian bol pu chuan an pasal tha sat khira hliam chu a han boi pui thuaya heti mei eng thlara an mani chuat laya sat khira hliam a boi pui la hian sir khata lo thu an lalpa tlang ngu ra chu bol pu chuan omzenei zetin amel ngun viawani heti anni meu an ron kai ta sia hi chuan chem thangi chuan an valu pa chun thu khu deu ma se thil om dan tur om ang a hre tariu maya heti la hian pasal tha jing hangale zatiela te po chu tui khurlama an thian pa sat khira liam na lama chuan an lo liam thla ve dai toa heti anni an bo pil Ṭhen nu reivak lo tui bur mom dani om vela hian pasal tha sat khira le a thian te pahnih hi an ron thleng ta heti an ron thlen le tak la hian pasal tha sat khira hi ameng dul rui to maya athisen la chu tuna hian alo la top hlei theilovin ain bol fai to chung chuan anna ka te abana te chuan thisen tharlam chu alo la luang zoi maya heti a pasal liam na angreng zet mai a han mu ta ka hi chuan chem thangi po hi amang ang tariwa heti la hian lan le bol pu te chuan a hliam chu adam le wat an rin thu te an lo soi thuaya hemi nu reilo te a hian bol pu chuan an pasal tha sat khira hliam chu a han boi pui thuaya heti mei eng thlara an mani chuat laya sat khira hliam a boi pui la hian sir khata lo thu an lalpa tlang ngu ra chu bol pu chuan omzenei zetin amel ngun viawani mi buru Ralthanga ralro puya bungni na mongsui ko pasal tha ro pui zet mai an lalle an komite pon an rin roll ber pasal tha sat khira chu azia lei theilo hlea soifo tongkan kha sapui laka khan adar veilam liamna takawang hian tuna hian adar veilam chu achor thei to der lo hei mai ba ka man lai huna te hi chuan in en kolna te alo thalo nen ani pasal tha sat khira hi anazui hlea
tuna ngat phe hi chuan a ban ding lam a man thiam lo lampang a mang lui ngat chung chuan a taksa chung lam liam awang hian ni tin a pang a urkai hi ani bermaya heti huna me hi chuan an lalpa lalthangura lungai po chuan ka pasal tha hetiang ema sop anita hi chu apoi mange sapui laka te hi chuan liam hi apun ful du ngai renga hei hian kan pasal tha te zinga khau ber me po ram tui le lovin a chuata der mai ani hile ata chang dol tu zing hanga le zachiela te hi omlo ngat pheisila chuan kan khuwa hial hi veng tu nei lo khuwa ani ta hial donin alanga he kan van duina hi kan khuwa tan hial chuan apoi thei tur zia chu tuna hian kan hriat hi mo ti in ati ti tam bera chuan hei hi asoi tam ber thina heti la hian valupa Ralthanga po chuan lalin afui angin an nau te ho chu cherriam atum thin hlea hemi konga hian pasal tha ladam tha pani zing hanga le zachiela te hi ni tin mai hian tlangwal te zinga an chetla ani ber maya he an thurot le remrot ang hian pasal tha pani te hian an khotlangwal te hi ral do dan te achang chon sapui bei dan le ramsalak dan te an zirtir ngor thin hlea hetiang konga hian an ni pani hi tlom ngai fal an lo ni thin bok nen ni tin mai hian an ni hi an buai ani ber maya heti la hian tuna hi chuan fawang te an kai chhota don nen na pui chuan an ni hi anor boi le hle lo thei to lova henga wang te hin an ni thian dun po hin na pui te lak pa in an khotlang wal te hi an cher lo thina hetiang renga an hun ni tin an man ta ka hi chuan an khotlang wal te zinga po lak fe chu an lo om tange ya chumai ba ka tuna hi chuan rol thar san tha pui te ani na taka chuan mi huaisin ani ngei done ti tur te po an cher chuak tanuala hetia buai renga an ni pani in an khotlang walte an cher tlo la hian an pasal tharin roll ber sat kera point an ni ho chu alo fui ve sap thina sat kera ero hi chu a liam chung lam dam hlei theilo hian ati buk sop de uriau to heti chung hian pasal tha te na zong ti turin sat kera hi om mai ero tum lo takin ramlama te akal lui ngat thina heti a fe lui chang te hian alo ri ta chuan ho thuai turin an lo tur ve fo thina heti angkara hian anupui chem thangila chu arai lian to rio maya henga wang te hian an chung ko hi tuna hi chuan boi kha chuan an boi ta rim rime ti ila ka soi sual om lo ve hun alo kal zel soi fo tongin pasal tha sat khera chu alei kang hlei thei ta lo hlea hei nge hi lal chuan a hlo ber ani thu voitam amol kil te hna po asoi to laltlang ngu ra hian a pasal tha sat khera hi ei tur tha te du sakna tin reng nen avom mol thina heti konga hian lal chuan ani chu a pasal tharin rol ber ani thu te a hril pa fo thin boka soi fo tongin manlai huna reng pasal tha te din hun poimo zia chu tu te point kan ria chu hun ngei chu anni lalle pasal tha sat khirate in kara po hian athleng dikin lal hian pasal tha sat khira hi akan fo thin heti akan fo thin lai hian lal hian pasal tha sat khira hi afui fo thina heti afui na konga hian ani chu buk sop mai athiang lo ti te an khotan chuan ani chu adin reng angai thu te asoi ol thin lova heti la hian soi tongin anupui chem thangi po chu arai lian ve to hlea ani hian tuna afarin tur hi chu apa chhun nge tura adu thu te lal hne na hian fiam thu ti takten alo soi ve fo thina hengan ti te hi tlang ti ani chhorenga khotlang hian soi tong khan sat khira hian fapa ama ai huai sen thring se anti na hi alian em maya heti la hian reivak lawa chuan fawang an han kai chowa heti fawang akai chho hun lai khuwa po anom hun lai le tlang tina lu sei fa te an hlim em lai le kut pui an ur lai nge hian chem thangi chuan veilok po nei lovin naw chu a che tamaya he naw ron piang thlalot hi an lu ka puya ani nge a heti aron piang thlata hi lu ka pui onga chuan tlatha in noilama naw sen chu trapo traplovin abuk wak zui tamaya makdeu main he naw tang lam tak mai heti aron pian ni takhian khuami te la chu khuwa an lo om deuh thup maya heti an pasal tharin rol ber nu puin naw a hring ti an hriata ka hi chuan anni in lama hian naw lom turin an ron tlan hul maya anni hovin pasal tha sat khera in an ron thlen hian lu ka pui lam chu anni chuan an lo ko mu taringot maya heti lai hian nu ber chem thangila chu lu ka puya chuan box sop ti chungin pasal tha sat khera chuan a chel ding ran maya
athi hor la chu an sain lu ka pui noi lama te chuan adir hian adir thla zoi maya heti lai takhian nau te la chuan lu ka pui noi lama chuan bokwak titi achang chuan toldeu titi ten thlang apan tran chu ani tamaya heti an boi hluai la hian an khunau char thiam pikap hluai po chu arun tlan thleng thuaya ani hian kong ka pui arun ra rol hian khuilama nge nau te chu om tak le kha alai shui te po hle thuai angai dona heti nga kan unau nui nau ache tatlat mai hi thilmak tak po ani e hun kha le chinata ani hi kalau en thlatoin nau avei hun tur hi chu ni aliam le tika ni tura kalau nga ya maro chu hei veilok po omlovin tuna ahring tamai si hi thilmak tak zong ani e tin ameng phok ta hra maya heti la hian lu ka pui noi lama naw wak liu lai chu then khate chuan an rap ti riau maya he naw te la hi mak deuh main apian tirata asan athangal em maya reilo te naw sar thiam pikap hluai nge chuan lu ka pui lam chu arun pan ve thuaya ani hian naw te chu pom kangin e khai hei chu apatil tol tur nge yatana kan ruat ni ro se iron pian ni nge hi taite chin si ani fo sela he huna nge hian ipa dung thulin pasal tharo pui ini thainan mal po ka soma che ati ta sapa ani hian he mi pano te lo piang ta hi ten le I po nei lo zetin apun thar chuan atum mola in chung lama ahan lu pui lai te chuan chu naw te amai fang bing tar mai le pian thazet mai chu tra po traplovin alameng kar maya reilo te in chung lama nu hovin an lo bot sei thlangra chunga pon pui te an da a chuan no te chu ahan muta heti ahan mut vele hian no te la hian bo khup tumin tran alangal sal tamaya heti ahan chet vel la hian achang chuan asang le tret thina apian la atrain ama hi ator thabok nen nu berla chu chawder chungin khumpui lama pa bernen an lawin kil meka reivak lwa chuan naw char thiam pikap thloi chuan alai shui te chu la chumin ahan renga he mi nu hian dim doi takin alai shui hi a hle sakta a an naw char thiam che vel hi khonu ho te chuan lom taka then tha chungin an lo be sap thina heti la hian ani pikap thloi ero chuan he naw hi naw thatak ani arin thu te mal som tin kim adon arin thu le pasal tha tak ani arin ngei thu te alo sei ve mek boka reivak lwa chuan chu naw te chu an ti than dan takin pikap thloi chuan akere ka khain aleting zongin anhunga te chuan a han chul sak dan dana heti pa hin na lo te in ti tra tumin anhung chu a han beng le thak thina heti chung hian chu naw sen lo piang tor tap mai chu tra khat poina tram du chuang e lo maya heti a khaila hian achang chuan anara tangte chuan thisen film deuh hlek hi arun bole zai thina athok ero chu he naw sen hi a thale ti tur ania ma se atrap du datlat lo hi khomi te chuan makhi anti ema reivak lwa chuan pikap thloi chuan ti tra tumin amal chunga te chuan a bok khup ten a han choya heti a han be tak fe nu hian thok khat chu arun trap ve tange a chuti arun tra chu tak ve le chuan in chunga lo om nu ho te chu an nui ta haka heti lom taka atrap thei ti an sian la hian ani la chu trap rei du ta lo chuan abang le tamaka reivak lwa chuan pikap thloi chuan lapu te dilin chu naw te chu an shrufai le mola heti ati thiang hlim khat nu hian khumpui lama chuan pompein khale pasal tha tak ni ngei tur naw sen chu ikuta karun hlanta e he naw te hian mal som kalkim dong sela nakin zelatan sa le rala mi van nei khua zong ten an o khop pasal tharo rum lo ni ngei ro se tin mal asom le ta heti naw sen anu bula arun mutta ka hi chuan anni pasal tha sat khirte nu pa hi an lom hlea nu hote la chuan amel kala en chiang love tin an ron nai le hak thina reivak lwa chuan khuapo aron tlai lam chu ani tamaya nu hote la chuan amel kala en chiang love tin an ron nai le hak thina reivak lwa chuan khuapo aron tlai lam chu ani tamaya khuwa nu hote an thin lai chuan chu no sen pian thazet po chu anu chuan a choi zui ta ani hunakal zel pasal tha sat khirpon nau sen lai sui hril chu azo thuaya he mini hian he nau sen mingatan hian apa nge hian kha chenata aming lo cher to rengin Ralthanga ni ro se ti in aphuata a he aming ro puidang lam zet mai hi engangin nge aron hing than puidon ti la chu tu hril phak ani lova
pasal tha sat khira hian he afa pamit menga ero hi chuan huaisen na zungzam alang nge ye ti hi amuthiam to a khuami te le lalte la chuan he nau sen laka hin be seina an nei sang ti hi a hriat hle a an ti ni tindana chuan an pasal tha sat khira fa palo piang le ta pian tro dang lam zet mai hi an soini tin thina reilo te ni te arun liamin thla te hial arun liam chowa kum ahan veitika meu chuan ral ro puya tia laming thangai tur Ralthanga chuan kum ahan tling ve ta a hetia kum khat arun tlin chola hian apu apapa putar samtrok var vo to puchalbu ka chuan a omni tin thina hetia a u te ho nen an veng no pangchen khat te nen a koi kual du thin la hian Ralthanga hi chu puak rual alani miu maya heti chung hian Ralthanga hi asabum lian zet mai le a om po khat ngal klat mai awang te hian apian adang lam zia tu te po hian an thri a chu mai ba ka kum akai hlot chung hian amai te chu abing tor cha tap maya amit meng la chu afi tha in athin rim piang la chuan trelem lo chuan ameng ku mai thina hetianga ameng lian ta thin hi khuami te chuan an lom dang lam thinin he naw zet zong a chin dan te reng hi atang dai mange tin an nui ru to thina reilo te Ralthanga hian kumni aron kai ta a kum khatle kumni inkar a han man nangota po hian apu puchalbu ka tan hi chuan sahar hi ani chhoto hot hi ani ber maya apu hian kumni a han tling tur po hi a hupur deuh nge ni Ralthanga pa hne na hian e khai khera ifa pa meu chu ka chil zo thin lo ani ekati hei adu na lama kaltumin kumni a han tlina lek po hian min khal chu ani tamaya azaka puak puan ka han sui la in dailam ngot hi apan tamai thine ati thin to heti la hian sat khira la chuan afa pakho sa zia chu achik thinin achang chuan anui azaru deuh thin hlea hetiang renga akho sakla hian achang chuan a ek te hi ama hian alo beng phirin abar le nuai mai thina hetiang mai du tok ta thin lo hian achang chuan tual vela artla lai te chu man tumin bokwak ti ten apan le nel mai thina achang le apuin zolbuka anang lai te chu alo sui kwalin alo se chip le dur mai thina hetiang renga an pu tua an hanin om ta ka hi chuan apu bu ka hian anaw te le no pangdang te po chu angai tu hlei thei lo hi ani taber maya kumthum a han tlin sawa meu phe chuan anu po chuan apo hle thei ta reng lo maya anu hian Ralthanga hi puak a han tum reng hian atal na sa thin lu tukhi amai te hi a central mai thina achang chuan a han puak be to nuwa po anu hnunga hian engtinemoni in let thukin anu panglam pangchu hnung chon chungin anu nen chuan hnung le hnung in po chungin a letling zongin a om le hu mai thina hetianga a letling zonga a han om chang la hian ama hi engtinemoni tak hian akik de hui mai thina hetianga kumthum mi lek ani to lai po hetia kik de hui mai aching ta hi khuami te chuan an lom letling em maya heti la hian la le khon bol upa te le khuwa pa ho te ro chuan Ralthanga om dan mak anti thin lu tukhi nui zata po an la lei thei ta thin lova hetiang khopa mi hring piang danglam ani ta hian Ralthanga hi kho wang chemi te siam ani ome ti te hial chu fiam thunan an mangru deuh fo thina hetiang renga kum an han tluan le ta ka hi chuan Ralthanga kumli ron tling mel mu po chu a sham zui em tamaya Ralthanga hian apu nang lai te chu adara dom trui chunga din chu pain azaka te alo zen le ngur mai thina hetianga apu a han dek ta fo mai thina hian apu hian e khai tai te namin so tir ta lo riau thine kati naktuk lam zong inu hi fe ta lo mai sela changni leng zak mai che sela a that om hi mo atile rengot thina hetiang renga an hanin omni len thin la hian no pangdang te la Ralthanga hian vel aching chho zui tariau maya heti avel ni khu a reng hian an nar le muya te se sakhi a shat em maya hetiang renga a han chim om chhota hi chuan apu me po chuan amang an thlak hi ati tariau maya henga wangte hian afa panhe na hian katupa me zong akho sak zia reng hi a huai bak che zia taria vekati hetiang hrim hi zongin reilo te a ithunun na ala don thuai anga tuna po puak le kai a fom mai na chungin tlang poi kan soi ta leke tin amang an thu a thlen le tange a heti la hian sapui kuta wanga na sham thuklei thei to lo pasal tha sat khira chuan e khai ka pa to sham ro khai ani hi chu piang danglam tak ani ziela tlangin an hria
chu mai pia lama apoi soi tur te hi chu a unau te le ke hian kan veng thei tur a ngai ro khai ai nga po chu ni sela no pang rual te zinga chuanin alo tlada zual deuh te chu om ngai ania heti kara taite nun dang lambik ero chu tlangin an la soi hat zong ani mai ome ti ten anui le var mai thina tum khat chu apuin adu angein anu chuan a om ve tangeya hemini hian zinga tangin Ralthanga le anu hi anin chai buaina sa in Ralthanga hian amil le ku mai thina Ralthanga hi tuna hian bokwak thei achang chuan eng emonite dom truk chunga thui lo te kal thei hi ani towa hetianga hun amhan chola hian Ralthanga hian ni khuala a hre thiam riau towa Ralthanga han chetla vel hi anu hian loma hnekin aveng hi ani bermaya Ralthanga la chuan anu hi a hode uriau nge ni achang chuan asama te chuan kekin anu rong bol lai te chu among lama tangin chem thein alo ham ri thler mai thina hetianga thu sop nuai chunga anu a han soi sakol vel thin hi anu la chuan nui hnekin thinrima alalo thei thin lova heti kara a unau te la chuan lo lak son antum lek la in Ralthanga chuan na sajet maya treu pa in anni ho chu chem thei chuan alo khong tamai thina hetianga kut alo thlak chang la hian Ralthanga hi acherang nge ye ti tur khop hi ani zi maya chu mai ba ka Ralthanga hian bokwak ti chung le kaldeu ti chung ten chem chu tumin chem da na lai chu apan mai thina hetiang renga thin buluk tak mai anei ta ka hi chuan apa nge po chuan amang an pui chho tariau maya henga wangte hian taite zong ven bik zong angai nge ye apu in min lo kam hril to hi thu dik chu ani nge ye ti chu ti hian alo langta a ano pan hun lai reng la tlangin an soi hat tur khop chu hei ani tak hi le ti in anui le sak thina heti la hian sat khira hian afa paral thanga hi engemoni tak zong ani ngei done ti ero chu a thiam khiau to a he wang hian nu berne na po hian taite hi zong dim doi deuh takin enkol te khai aril atram tur te po veng thala uluk taka enkol chho ani zongin anun thalo tak te po hi asim chho ngei ome ti in a fui ve so thina mak angreng deuh chu Ralthanga a han piana tang hian nu ber chul po hi apui ta maka hei hian Ralthanga hi engemoni tak chuan midang lam tak ani zia chu a hril donin alang riau to ani tum khat chu ama akal ter thei ani to lain apu chuan zulbuk lama no pangdang te nen a koi liam chhole tangeya tuna hian Ralthanga hi akum rual pui te zinga chuan asa hi a thafal lor lake ti tur ani to a ke te la chu adung le wang a in tiat ani ome ti tur khopa bial ar cha thlat mai ania akup te la chu ator thain apuin chem a han hum ti reng te la chuan a hum nget thei em maya chu mai ba ka soi pho tongin alung a oilo chang hi chuan lian zeta meng chungin akik de hui mai china hetianga ni khuwa po la hremumal manglo ani na taka chuan si le tha po la hrelo ani lai tang tua a thin rim che zia a chu dang lam thei riau mai hian apu mitla ala thei leya chu mai ba ka soi to khan tlang mi te hian a che zia hi mak hi anti em maya he mini po hian zolbuk noya a thian te nen chuan vai vut te thapin an rilai laya heti karlaka heti an han omkhom nu reilo te tuibur muam dan hi vela hian no pang rual te chu an traple ta chu maya chu vele apu nang lai chuan a thian an tu le fa te oma zolbuk tuala om ve mek putar dang te chu pun mevin zolbuk noi chu an han lut thuaya heta zolbuk noi an han lut tamewa hi chuan no pang dang te alian te tu te po mai hian vaivut an lo bar heng hung tamaya an kara chuan Ralthanga chu alaya thuin alo meng ku maya Ralthanga hian tong po ala thiam manglo nen apu te ho chu fi manglo wa lo phun khum sup pa chuan alo mel kwal te rul boka naw pangte la chuan an thiam dan angin an mani vel tu le vaivut bar vak tu chu Ralthanga ani thu an lo sei sapa heti lai hian Ralthanga la chuan atong masa apiang te chu na fe a melin vaivut te chu tham khom pa chuan anni ho chu avom khutarum maya hetiang renga no pangdang te laka a huang taw tak rio lai hian a dan la chu athak du der lo maya he mi nu reilo te a phe hi chuan no pangte in koi ba lai te chu an koi te chu sakin amonga a zep tatlat mai thina hetianga among ke kakara an koi a han je to china hi chuan me cheno pangte la chuan chek lak pa in
Ralthanga koi kha ka du to love nei mai ro ti paten an trap hora ra mai china kumnga han kaya me phe chuan Ralthanga hian a aya u deuh te in koi ba te chu chaw buai a ching chhota em maya hetiang reng renga tlanga po soi hat khopa achejia aro rum le abuluk chhota kriya wa hi chuan lal le amol kil te po an mang ang chho hlea he hun a han kaya me hi chuan Ralthanga hian apu thil ta thalle hle lai te hi ani lo lama te anang te chu lo rol kwalin a ul tliak rum mai china apu tan la chuan thin rim taka han eplet mai mi la ani der lova henga wangti hian Ralthanga hi engtin emani tak chuan an khuwa mong sui kho sahar ani don riawin alang hi alani tu khatle chu chun murual lek alani bok nen anu chuan voin zong taite chuata khan lo mu tamaila ram kakal ta lo nen om mai pa in khoi nge thing ai che khi ka han ro thata nge tin pon lama achu santa a Ralthanga hi a u te ho nen chuat ong bi mevin ni puisen sa noya pon lama tla chuk lovin ni pui tlifim dongin an mu hil lama heti an mut thil lai hian thok le khata Ralthanga chu chuat ong bi kur chung chuan aron meng wal takuwa chuti aron harta chuan a u te ho chu bi kol kur pa chuan tap chak lam te chu a han thlek kwala heti vele hian a fin rol chu tho chuakin tap chak lama chuan bukwakin a han chhota thuma reilote a tap chaka anuin saki rep achum han ngei chu azen tangur ngura hemi tuma saki rep a han zen ta hi tlailama an chome tur ani chungin Ralthanga hian a fai ta thaka reilote a saki tui hang azen nan hu kuthu ngei chu a u te kut ve a chuan a han ta tamul muala hemi nu hian ama chuan vut chu sok ton chungin vut chu akuta chuan noin akut chu asil le ta thena chuata a han mutle nu chuan a u te aya mutui ni om faran chuan a han nar zui ti le tamaya heti amut thil der la hian anu chu ron lutin e khai chu avamam ta je zui vemo ti pa in hun phia chu la in chu a han hol noka heti chem thangin chuat lo mom zul a hol fai nok la hian rim engemoni danglam tak chu a reta a heti vele hian e khai ka sare prim avanam ta vemo bela alo lain chin thathen sia hetiang huna la tu te ma chuan sahi kanjen om si lova ti in tap chak lam chu apan ta a hetia tap chak akai ta hian tap chaka saru lo let rem rum te chu amuta thuaya chu vele asaki chum chu hon pa chuan bel chung chu a han bi ta thuaya heta bel chung a han bi ta hian bel chung a hian sa reng amuta reng lo maya chu vele afa te ho chu ta lamutlar thli lai chu zuk en pa in thote u khai ti in a au ta teng tunga reivak lova chuan a ute pathum chu an tho chuk ta thuaya heti a ute an tho chu la hian Ralthanga po chuan zik tro pa chuan adul puar lu to chu zutin aron thu chuak ve ta a Ralthanga ron thu chuak ta hian min phak deuh chu pa chuan anu chu a han en runa anu chuan in vai khan helai hian local khom teu tin aron vin ta deuh thata reilote anu ma chuan an unawli chuan an hanin tlar ta thama heti an handing ho tareng renga po hian a uti ho a hian Ralthanga hi asa amukin alien bing tor tlat to maya anu chuan remse angreng takin an tual ta korte chu a han him sak dana heta an nim kual ta hian a uti ho kut lo mom je izu anu chuan amutange nge a chuta meu zong akhai o naute ule kan tlai lam zanri me tur hetianga in lo khoi tamai hi ipa ngai dan avani don lo ruwa e ti in a han ang ta a heti a an kak la hian a u te ho la chuan ti ngai na shelovin anin zot kolin an kut chu an hnim le vat thina Ralthanga la chuan thiam deuh takin ama kuta chuan a kai ve lo thu fi mang lo chuan anu chu lo hril meka heti ani aronin soi thiam vele hian anu chuan Ralthanga kut chu a han phi sak vele lopa akut a han en sak chuan Ralthanga kut ero chu alo fai tha in engrim reng alo nam tlat lo maya chu ta me zong chem thangi chuan afa te ho chum hun phia bulam chuan a han vota noka heta avok la hian a u te ho la hian Ralthanga che ji hi hriin an thin hi arim em maya Ralthanga ero chuan enga ma ngai du talem lo chuan chuat ong bi chuan amu zui le mi maya kumnga mi lek hetinga fing taka thilti na chang hre thei ani ta hian Ralthanga hi aro pui don zia alang le ta hleya hemi nulam zela po hian Ralthanga hian a u te ho hi akha tokin abum tamaya chumai ba ka heti abum na konga reng a u te ho hi kutlak ngai ngei tur hian abum fo thina hetiang hian thil eng emo
achang chuan mak angreng tak le fing tak taka ngai tuana aman na kara hian u nau te poi ngei hi asoi tel zi amai boka heti kara hian anu le pa te me po hian Ralthanga chim omna le amak sakna hi annaman chuak lo ani ber maya soi photo angkhan Ralthanga hian arwal puite le a aya u te deuh vella aching chhozui hlea heti ani chuan se phung lai rual a han ni tikhuna meu phei chuan Ralthanga hi ven ngun ngai tak tur ani done ti hi anu le pa te ngei po hian an thre chiang chho tlat to ani heti ani arunin soi thiam vele hian anu chuan Ralthanga kut chu a han phi sak vele lopa akut a han en sak chuan Ralthanga kut ero chu alo fai tha in engrim reng alo nam tlat lo maya chu ta meu zong chem thangi chuan a fa te ho chu mun phia bulam chuan a han votanok noka heta avok la hian a u te ho la hian Ralthanga che ji hi hriin an thin hi arim em maya Ralthanga ero chuan enga ma ngai du talem lo chuan chuat ong bi chuan amul zui le mi maya kum ngami lek heti nga fing taka thil ti na chang thre thei ani ta a hian Ralthanga hi aro pui don zia alang le ta hlea hemi hnulam zela po hian Ralthanga hian a u te ho hi akha tokin abum tamaya chumai baka heti abum na konga reng a u te ho hi kutlak ngai ngei tur hian abum fo thina hetiang hian thil eng emo achang chuan mak angreng tak le fing tak taka ngai tuana aman na kara hian u nau te poi ngei hi asoi tel zi amai boka heti kara hian anu le pa te me po hian Ralthanga chim omna le amak sakna hi annaman chuak lo ani ber maya soi photo angkhan Ralthanga hian arwal puite le a aya u te deuh vella aching chhozui hlea heti ani chuan se phung lai rual a han ni tikhuna meu phei chuan Ralthanga hi ven ngun ngai tak tur ani done ti hi anu le pa te ngei po hian an thre chiang chho tlat to ani heti se phung lai rual aron kai hlot ti a hian Ralthanga hi a sap ngal em maya Ralthanga hian a thian te nen se phung an lai ni ko reng te hian a chu hel berle a chena thei bera atang thei zi aboka se phung an han lai reng la hian a kom thuka tran hi atum fo thina hemi pialama Ralthanga hian a thian ten an lai lai chu en ran chungin an lai chuak don ta mo ti a riat vele hian keima Ralthanga ta tur ti le ron chu arwal tamai thina heti ama ai upa paten se phung an han lai ni khuwa an lai chu dona chu aching ta fawa hian a ai upa te po hian kut an thlak pha fo thina heti chung hian Ralthanga hian tra chu soilo a mel mai bing bial mam mai sentran chung chuan ani ho chu lian fe a meng ka chung chuan a mel ta thina heti a han mel thi pram to china te hi chuan a ai upa ngei te po hian an mani se phung lai po hi an chu ngam ta thin lo ani ber maya hetiang renga a ko sakdan a hrapta ka hi chuan mi te en thlak po ani thuai don ti a hriat rang maya se phung anin sik ni ko tir la in a se phung an chak lo hlek chuan alu chu a throi bung mai thina chumi pialama a se phung in atum pui a thian te se phung chal reng chu tu thlo ten a chek chum mi mai thina hetiang awang te hian Ralthanga le a thian te hi voitam anin sual pha fo thina anin sual ni ko reng la hian Ralthanga hian noilama tanga bin thut mai hi aching ema Ralthanga hian atete atangin tiang hian engemaw tak chindan bik riau hi anei thina a thian te reng hi an kapkara alu te rolin adar do lop mai thina heti adar do kan vele hian nazet mai hian apai ta thina heti anga chindan fing tak mai le mak tak mai aching ta hian a aya u te po chu an trap hora ra fo maya he ako sakdan maksak le danglam tak mai hi khomi te po chuan an lo hre thuaya he wang hian arwal puite le a ai lien deute mai vung deu el ula an tlan ho to hi zongin pasal tha sat khera fapa achele ta ani ome ti in rindan an siam fo thina he ngei hi hetiang ni khuwa hian adik na po alang fo thina he wang hian an lalpa thangu ro po chuan a pasal tha fapa Ralthanga chu amang an ruk pui tariau maya he thu hi tuna meu hi chuan ngai tu ngun ngain a hre tariau mai boka he wang hian tu khachu pasal tha sat khira chu a ko ta nge ani pasal tha sat khira le an lalte an mol kil te ti chu an tui hlea lalthangu ra hian pasal tha sat khira hena hian ifa pakho saji hi chu i en deuh zong angai ta nge ye kati nitin mai hian a ai te deuh tile a ai u deuh te hial chu nar thi nuangin an ho fo maya heng ho zinga hian ani ifapa me hi chu achung chuange ti ero chu ti hian kan hriat tak fo hi mo
maro chu hetiang renga arwal puitele a thiante a sobre thei fo hi zongin heng naw pangte zinga hian thisen tlan chereng renga thanglian an om ta fo dona chuti ani zongin tuna no pangron thanglian zel turte hi ral do tlak lo an ni fur tamai donin alange kati ati ta hiala chu thu meu chuan aruk tak chuan pasal tha sat khera chu atilom hlea pasal tha sat khera hian afa paral thanga ko saji hi lo she fo to ma se an lalpa me vin an nok sakna thu asoina pi alama achung chuan na asoi tel klat hi alom hlea sat khera chuan an lalpa thlek wang chung chuan alaya zupui bel an hun chu a han thala azupui thal a han lem khal nu hian ikam tho chu adik te kele lalpa taite ko sakdan hian tlang a thot ta fo thina he nge hi kabenga po hian alun jing to in taite hi enkol big deu zong angai ngei done ti hi kalo sian to e ama hian be seina po kanei lin ve to hlea a kho sa zia te reng la hi voitam kabi thlato in khole tuite ta na mi tangkai tak ani theinan malpo ka som nge chine alo ti zoi sapa heti la hian mual kil te po chuan afa pa chu an kho chuan to lol mi alani ngei an rin thu te po an lo sei hloma heti be seina lian tak nen an ti ti zui ta hian ani ho hi an lim tlang zui hlea heti an tu pui ber an soi fel ta ka hi chuan pasal tha sat khera po in lama ale thuaya ani a hola hian lalle amol kil te po hian an kut pui ro pui ber tur chapchar kut an man chhodan tur le ranlu engzat nge tlutur ti te chu an rel chhole ta ani hun le ni te aliam zel Ralthanga po akang chho ok okhi ani taber maya Ralthanga nun hi engtin monitak chuan danglam viau ma se zolbuk nuna te Ralthanga hian tluklo anei lo chho tan chu ani tamaya soifo thin tongin manlai huna reng no pangte hi tlangwal te hian huaisen an zirtir fo thina hemi konga hian khutlangina an ngai poimo em no pangin thingthu anin da hlat siak mol chuan ngai ven a hlo le talea hemi tuma me thingthu anin da hlat siak tumpo hian Ralthanga hi avoi khatel ve na tur ani mio maya he wang hian Ralthanga hi avoi khatel na tura hian khuami te hian an ngai ven em maya hemi zan hi kut pui an thria ka tanga ni thumna ania heta hian pasal tha jing hanga le zatriela te hial chuan zolbuk an ngak ngeya zolbuk tuala an mei pui chem hlu achu thlasikrim nam vung nen chuan ain me hlea he an mei pui che hi tualpa ho te le rol thar te po chuan an kil tri ai hloma reivak lova chuan valu paral te nga chu arun ding chuak na la ral de nga hian khaile tuna chuan akuma kho a kan lo sin than tongin kan mi pano pangte hian me thingthu inda to dona heta hian ada la ber tu chu huaisen berathan in ninge I donani zanina chuan mau kon ngopuya inkal anga kan khomar lam he mau kon ngopui hi pel thei tu ma la an la om talo nen zan in hian tu te po hian chu mau kon ngopui chu pel nge in tum turani hei in jinga kan pasal thafa te hial intel ta hloma henga wang hian tu te po hian in elna thiang lim tak hi ngorzo ka in be nge po angai ome kha sir kata kan pasal tha pathum te thal be chuak te po an om kim hloma anni ho hi LG anni MT te chu tu te po hian in hre turani tin a han fui hloma reivak lova chuan mi panau pang kumsari atanga kumsom pani in karmi om vel te chu an ronin klaro thapa an va hian mi somsari lai anni in anni ho hi an phur ti a hriat ve hlea an kara hian adung san zong aya abing zonga thang thlat mai sabial mam mai Ralthanga po chu ading ve rana Ralthanga hi atet te ata mitmeng fi mi ani na taka chuan menglian ku mai ani awangin apian le ama hi ain me em maya Ralthanga hi anjinga hian anau pangpol ani in tuna hian kumsom ani meka au ute hola chuan ani chu ate big book nen an tet line lo ngam lo fo ma se tuntum kher hi chu ngam an tum hlea reivak lova chuan thingthunung in da hlat siak chu an han tran tangeya heta hian valu pa le tlangwal te chuan ada ma satur le adot tu zel tur te chu an han thlang chuak ta a an thlan chu ang hian ada ma satur atangin an han tran chho tangeya heti la hian Ralthanga chu valu pa le tlangwal te chuan en thlak ruk an du awangin an hunung pola a u te ho zinga an da hiala he in elna hian pasal tha jing hanga fapa le zatriela fapa te po an tel ve nge ngeya anni hi chu kumlama po Ralthanga aya u ve anni